bhâghus, sampè' maghi bhâjingan èladhin bi' NU, lambâ' bâdâ Sarbanu. Sarekat Bhâjing Nahdlatul Ulama. Dhân kaulâ è kottha dhâng-kadhâng orèng atanya, "NU kènto korang kerrèng, ma' kè?" Korang kerrèng, lèca' ghâllu NU kènto èko. Dhâddhi orèng mon ghi' primitif, mon ghi' budhu, mon ghi' dhisa, del-andella kènto kakowadhân bhâdhân, otot, kalèro sakonè' akèkèt, kalèro sakonè' acarok. Ghânèka. Nèka masyarakat Baduy, masyarakat primitif, masyarakat desa. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi basysyara ibadahu alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Wa qala ta'ala, "Fabasysyir ibad alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah." Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin dzi uswatin hasanah. Kama qala ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi fi kulli ayyamin wal azminah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma ij'alna mimman yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanahu. Amin. Ashabal fadilah, para ulama, para masyayikh, para seppo, para panutan, wabil khusus Hadratul Mukarram Kiai Haji Nawawi Abdul Muin, Kiai Haji Misbahul Munir, Kiai Haji Taufik Hasyim, Kiai Haji Muqaffal, Kiai Haji Lora sè ghi' bhuru alaksana'aghi nikah pottra manto Kiai Nawawi, para pengurus Nahdlatul Ulama di tingkat ranting sampè' cabang sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para pejabat pemerintah sè hadir mangkèn dâri tingkat dhisa sampè' kecamatan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para badan otonom NU sè hadir sa'at mangkèn, baik Muslimat, Fatayat, Ansor, IPNU, IPPNU, Pagar Nusa, Banser, sareng laèn-laènpon sè bhâdhân kaulâ banggakan, para warga NU se-wilayah Kecamatan Pegantenan atau paling tidak se-dhisa Bulengan Haji sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, hadirin hadirat, kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Dhân kaulâ nyo'ona sapora bânnèyan sareng bâ'-lambâ'ân mon apidato. Labâk ngangsor. Dhân kaulâ mangkèn kènto malam pertama kalowar ka pangajiân malem. Polana nyambhâdhânin pakonan dâri Al-Mukarram Kè Nawawi. Dhân kaulâ hampir 9 bulân sakè'. Ècapo' serangan jantung. Ghi' ta' patè bârâs mangkèn. Kèng alhamdulillah bisa ampon kalowar. Manabi namong dir-hadir sakejjhâ', orèng atahlil, orèng ponapa ka'dissa' amolodhân, ka tatangghâ bisa hadir. Tapè manabi sè anyama kalowar pangajiân malem, pertama kali mangkèn kènto dhân kaulâ. Karena nyambhâdhânin dalam itha'ah dâ' ka Al-Mukarram Kiai Haji Nawawi Abdul Muin. Beliau ghi' bhuru ngèmodhi dâteng kaulâ. Panjhennengngan 49 taon è adâ' pernah dâpa' dâ' tempat ka'dinto. È bâktona kampanye NU taon 71. Dhân kaulâ bâkto ka'dissa' omor sekitar 22, 23 taon. Dhâddhi pejabat sekretaris NU cabang Mekkasân, sekretaris Kè Syarkawi. Dhân kaulâ ampon dhâddhi juru kampanye NU taon 71. Sampè' mangkèn dhân kaulâ ta' aobâ dâri NU. Maghi ca'na orèng NU nèka korang kerrèng èko. Dinah ta'? Lèburân ta' kerrèngnga. Èngghi napa èngghi? Bu, sampèyan andi' raka lèburân sè kerrèng sè ta' kerrèng, Bu? Lèburân sè kerrèng, lèburân sè ta' kerrèng. Bapa' andi' rajhi la bhurân sè kerrèng sè ta' kerrèng. Èngghi. Santai ta' èngghi. Ghi dhân kaulâ terro matèya nyambi Islam sè sanadda lèbât sanad NU. Terro matèya nyambi aghâma Islam sè sanadda sambhungnga ka Rasulullah lèbât Nahdlatul Ulama. Aponapa? Karna ka'dinto para rabu sè molja, NU ka'dinto sanad perjuangan Islam ala ahli sunnati wal jamaah sè dâteng dâri Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lèbât sahabat, lèbât tabi'in, tabi'it tabi'in, dâ' ka ulama-ulama salaf, ulama khalaf, terros dâ' ka ghuru-ghuru kita sè dâpa' mangkèn panèka. Sè ngajhârin kita, sè molang kita. Nah, mon NU dâri Kè Hasyim Asy'ari, dâri Kè Khalil Bhângkalan, dâri Kè Wahab Hasbullah, dâri Kè Bisri Syamsuri, terros dâpa' dâ' ka pengurus-pengurus NU sè bâdâ mangkèn panèka para rabu sè molja. La, dhân kaulâ terro apolonga, terro nyambhunga, terro anaonga di bawah beliau-beliau itu. È dhunnya, kong-langkong paghi' neng alam akhè-, panjhennengngan dâ'remma setuju sanèka? Samè èngghi. Sènga' jhâ' li-ghuliyân dâri Nahdlatul Ulama. Malè asambhung. Malè asambhung sanad keislaman kita lèbât metode sistem yang dikembangkan oleh Nahdlatul Ulama. Èlem nyambi amar ma'ruf nahi mungkar. Kanjeng Nabi ka'dinto, amar ma'ruf nahi mungkar. Nabiyunal amirun nahi fala abarra fi minhu wala. Kanjeng Nabi ka'dinto ngajhâk orèng alako bhâghus, nyoro orèng alako bhâghus, nyegghâ orèng alako. Wala ahadun, tadâ' sèttong orèng abarra sè lebbi bhâghus dâri beliau ka'dinto, adhâbu bhunten otabâ adhâbu èngghi. Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu sè molja, ompamana adhâbu bhunten, ta' setuju dâ' sèttong kalakowan. Ka'dinto adhâbu bhunten, ka'dinto dhâbu bhunten, ka'dinto dhâbu palèng bhâghus. Artèna ta' ngerjhât sanèka lho, ta' nyentak sanèka. Adhâbu èngghi setuju, dhâbu sè palèng bhâghus. Artèna mon setuju, setuju kalabân cara sè bhâghus, mon ta' setuju, ta' setuju kalabân cara sè kalabân dhâdhâbun sè kalabân tèngka sè Nabiyunal amirun nahi fala ahadun abarra fi qauli la minhu wala na'ami. Lha, kènto yang ditiru oleh ulama-ulama NU bân kita sampè' dâpa' mangkèn kènto para rabu sè molja. Sistem perjuanganna Kanjeng Nabi èbhâkta dâri Wali Songo sè dâpa' ka Indonesia, kemudian dâpa' dâ' guru-guru kita, dâ' ka pendiri-pendiri NU, sampè' dâ' ka pejuang-pejuang NU samangkèn ka'dinto para rabu sè molja. Dhâddhi berjuang amar ma'ruf nahi mungkar dengan cara yang baik, yang santun, baik setuju maupun tidak baik, ponapa ka'dissa', melarang orang berbuat sesuatu atau menyuruh orang melakukan berbuat sesuatu dengan cara yang baik, yang santun. Kènto Nahdlatul Ulama. Dhân kaulâ èkot dhâdhâng-kadhâng orèng atanya, "NU kènto korang kerrèng, ma' kèya?" Korang kerrèng, lèca' ghâllu NU kènto èkowa. Èngghi para rabu sè molja, jhâ' rèng bânnè, èkabhuto kerrèng lakar, èngghi napa èngghi? Kanjeng Nabi kènto alos. Setuju dâ' kalakowan orèng, disampaikan dengan cara halus, tidak setuju dâ' kalakowan orèng, disampaikan dengan cara yang baik. Lha, kènto kita pertahankan terus. Berjuang nèngghiyaghi aghâmana Allah ka'dinto para rabu sè molja. Dhân kaulâ mangkèn neng Ihya kènto, Imam Ghazali adhâbu, "Innama tatafadhalul umam fil badawah bil quwwatil badaniyah. Fa idza irtaqa fa bil ilmi. Fa idza irtaqa ila ghayati fa bil akhlaqil mahmudah." Innama tatafadhalul umam fil badawah bil quwwatil badaniyah. Fa idza irtaqa fa bil ilmi. Fa idza irtaqa ila ghayatihi fa bil akhlaqil mahmudah. Saongghuna ommat, masyarakat, manossa ka'dinto saling berlomba, katakan begitu, tatafadhal, saling berlomba ka'dinto, saling ghus-bhâghusân, ento, saling jhung-ejjhungan. Mon ghi' primitif, mon ghi' badui, mon ghi' bhudhu, kento sè èandellaghi bil quwwatil badaniyah, kalabân kakowadhân bhâdhân, otot. Dhâddhi orèng mon ghi' primitif, mon ghi' bhudhu, mon ghi' dhisa, del-andella kento kakowadhân bhâdhân, otot. Kalèro sakonè' akèkèt, kalèro sakonè' acarok. Sanèka. Nèka masyarakat Baduy, masyarakat primitif, masyarakat desa. Atokara, acaroghâ, akèkèdhâ sanèka. Masyarakat desa. Tapè manabi ampon ongghâ, fa idza irtaqa fa bil ilmi. Mon masyarakat kento ampon meningkat dâri keprimitifan, maso' dâ' ka masyarakat yang berbudaya, masyarakat yang berbudaya, sè èandellaghi bânnè ora', bânnè otot, tapè otak, ilmu pengetahuan. Di masyarakat mon la ampon lebbi maju, bânnè masyarakat primitif polè, bânnè masyarakat bhudhu, bânnè masyarakat Baduy, bânnè masyarakat dhisa. Ento del-andella bânnè otot, bânnè kèkèt, bânnè carok. Napa sè èandellaghi? Ilmu pengetahuan, otak. Jhung pènterran, jhung alèman. Ènèka, èngghi napa èngghi? Nah, artèna ollè meningkat. Kaulâ enga' ghi' kana' lambâ' è Tambelangan, è Compo' nèka, para rabu sè molja. Kaulâ enga' Tambelangan nèka bâdâ dhisa-dhisa kennengngan, dhâddhi Birem. Bâdâ dhisa Birem. Bâdâ dhisa Banjar Billa. Bâdâ dhisa Barung Gaga. Nèka pusat-pusat kennengnganna carok. Hampir-hampir sabbhân minggu bâdâ mayyit èosong ka puskesmas karana carok. Kaulâ ghi' kana', la tako' sanèka. Ya, sabbhân minggu èosong bân lèncak, para rabu sè molja, èghibâ ka puskesmas, balai pengobatan bâkto ghânèka. Bâdâ sè ghi' loka, bâdâ sè la matè. Hampir-hampir sabbhân minggu. Nèka. Anapa? Karena waktu itu masyarakat masih desa, masih bhudhu, masih Baduy. Sè èandellaghi, ya, kalèro sakonè' carok, kalèro sakonè' atokar, kalèro sakonè' sanèka. Tapè, manabi ampon meningkat masyarakat nèka, dâ' masyarakat yang berbudaya. Enga' mangkèn, dhân kaulâ nèka ta' pernah ngèdhing kabhâr è Tambelangan nèka bâdâ carok mangkèn nèka, para rabu sè molja. Ta' ngèdhing kabhâr è Tambelangan nèka. Kaulâ la bâdâ è kento nèka ta' pernah ngèdhing kabhâr. Artèna, masyarakat ampon ta' ngandellaghi kaangkowan, kakowadhân. Mangkèn sè èandellaghi èlmo. Lo, mangkèn bânnya' sarjana-sarjana ampon. Bânnya' santrè-santrè. Bâdâ kalowaran Beddhèt, bâdâ kalowaran Tabâta, è Tambelangan nèka bâdâ kalowaran, ponapa ka'dissa', Sokoraja, bâdâ kalowaran Paiton, bâdâ, la ambu sè acaroghân nèka. La ta' ngandellaghi ora' otot, sè èandellaghi ampon pèkkèran, otek nèka, para rabu sè molja. Berdiskusi, musyawarah, mon ta' bisa diselesaikan, lèbât parkara, lèbât pengadilan, lèbât kepolisian. Nah, ta' osa acarok. Èngghi napa èngghi? Karena sudah berbudaya masyarakat. la ollè pènter, ollè meningkat. Napa cokop? Belum cokop. "Fa idza irtaqa ila ghayatihi fa bil akhlaqil mahmudah." Mon masyarakat nèka lebbi meningkat polè, lebbi sampè' dâ' puncak peradaban. Jadi bukan hanya kebudayaan, tapi peradaban, masyarakat beradab. Sè èandellaghi bânnè otot, bânnè otak, tapè akhlak sè terpuji. Sè èandellaghi nèka akhlak, kesopanan, tata krama, kelembutan, kesantunan. Èngghi napa èngghi? Nèka dhâbuna Imam Al-Ghazali, sanèka para rabu sadhâjâ. La, dhâddhi orèng kowat kala ka orèng pènter kala ka orèng berakhlak, orèng beradab, orèng sopan. Iyâ. Ta' ngarsulowan. La, NU nèka berjuang nindhâ nèka, para rabu sè molja. Nindhâ Rasulullah yang begitu itu. Nindhâ Imam Ghazali yang begitu itu. Mèlana masyarakat NU èdidik lèbât Lailatul Ijtima, lèbât pondhuk, lèbât kegiatan pengkaderan di NU. Bagaimana berjuang membina masyarakat. Nèka, para rabu sè molja, dhâddhi orèng sè taat ka Allah bân taat ka Rasulullah dengan cara yang sopan, dengan cara yang berakhlakul karimah. Nèka, dengan cara yang berakhlakul karimah. Sabâb nya'-bânnya'an è zaman Rasulullah nèka, para rabu sè molja, orèng maso' Islam nèka bânnè karana kekerasan, tapè karana kalembutanna Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nèka, karana lembu' Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ngajhâk orèng, la bâdâ orèng ca'èpon nèka, Rasulullah nèka mon samangsana Rasulullah sèdhâ, para rabu sè molja. Nèka Sayyidina Abu Bakar, nèka Sayyidina Abu Bakar marèksanè dâ' ka pottrana, dâ' ka Siti Aisyah, rajina Rasulullah. Jhâ' sakèng ca' Madhurâ, Rasulullah la sèdhâna la. Apa lampana Rasulullah sè ghi' ta' èlakonè bi' engko'? Karna Sayyidina Abu Bakar panèka, lalampana panèka ngokor dâ' ka lampana Rasulullah, apa sè ghi' ta' èlakonè bi' engko'? Dâlem urusan ibadah, dâlem urusan kemasyarakatan, apa sè ghi' ta' èlakonè bi' sèngko'? Bâdâ, Ba. Dhâbuna Siti Aisyah, "Apa?" Rasulullah ka'dinto sabbhân arè manabi mèyosa ka masjid, lèbât neng jhâlân ka'dinto, è jhâlân, è ka'dissa' bâdâ orèng Yahudi buta. Nèka buta bi' Rasulullah èlèngghi'in, ècabisin, èdulâng, para rabu sè molja, èdulâng korma ka'dissa'. Nèka orèng Yahudi, èdulâng bi' Rasulullah, èdulâng korma. Oh. La ka'dinto sabbhân arè Rasulullah. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ bi' engko', karna Rasulullah sèdhâ, bi' engko' èterrossaghi lampana Rasulullah jârèya. Engko' mon ka masjid, nyeppèr ka orèng Yahudi jâ bi' engko' èdulânga. Èseppèrè bi' Sayyidina Abu Bakar, èdulâng, para rabu sè molja. Èdulâng nèka sambi so-mamèso ka Rasulullah. Loh, èdulâng nèka sambi, "Oh, Muhammad ngako nabbhi, orèng ghilâ, tokang sèhèr, adu, kabbhi bâdâ." Nèka bi' Rasulullah pakon èdulâng. Lè, bâkto èghântè' Sayyidina Abu Bakar nèka, para rabu sè molja, èdulâng. Nèka. Èdulâng, orèng nèka atanya, "Sapa rè sè adulâng engko'?" "Èngghi sè biyasa adulâng sampèyan bhân arè ka'rowa." "Enjâ' bânnè. Mon sè adulâng engko' bhân arè rowa, alos tanangnga alos, cara padulângnga alos, pas kormana nèka èpaalos ghâllu bi' Rasulullah sè èdulângngaghi. Arèya bânnè, rèya. Arèya orèng laèn, rèya bânnè sè biyasa adulâng engko' bhân arè rowa èkowa." Pas akhèrra èkabâlâ bi' Sayyidina Abu Bakar, "Èngghi, sè adulâng sampèyan ka'issa Nabi Muhammad Rasulullah. Ghulâ nèka mattowana, ghulâ Abu Bakar sahabhâddhâ, ka'dissa' ampon sèdhâ. Dhâddhi èghântè bi' dhân ghulâ." "Oh, dhâddhi sè adulâng engko' molaè dhi'-bâdhi'na Rasulullah Nabi Muhammad rowa?" "Èngghi." "Buh, bi' engko' èso-pèso, èno mon adulâng dhân na' èkocè' rèng ghilâ, èkocè' tokang sèhèr bi' engko'. Dhâddhi rowa Nabi Muhammad?" "Èngghi, ka'dissa' Nabi Muhammad." Lah, akhèr orèng nèka, Yahudi nèka, Asyahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Bânnè karna kakerasan. Tapi karena kelembutan, karena akhlak, karena sikap pribadi. Lah nèka, para rabu sè molja, akhlak perjuanganna Nahdlatul Ulama nèka terro nèndhâ akhlakka perjuanganna Ghustè Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa orèng NU nèka tako'an? Ra-kèra tako'an napa bhunten? Bhunten, ta' tako'. Ta' tako'. Berjuang bânnè kèng kaulâ tako'. Bhunten. Bânnya' orèng NU nèka sako-angko. Bânnya' orèng. Coma ghi' tundhu' ka kèyaè. Cara berjuang nèka dengan cara yang lemah lembut. Èngghi napa èngghi? Karena maksud nèka, "Al-insan yuhibbul ihsan." Manossa nèka senneng diperlakukan baik. Adâ' manossa nèka senneng diperlakukan jelek, diperlakukan kasar. Kabbhina manossa nèka ingin diperlakukan dengan cara yang baik, yang lemah lembut, yang sopan, yang menghormat antara yang satu dengan yang lain. Lah, dhâri panèka para rabu sè molja, Allah Ta'ala adhâbu, "Fabima rahmatim minallahi linta lahum, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." "Fabima rahmatim minallah," karena sabâb rahmat dhâri Allah sè èbâghi ka bâ'na Muhammad, "linta lahum," berlemah lembutlah bâ'na dâ' ka masyarakat jâ, dâ' ka ommat jâ. Bersikap lemah lembut. "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi," jhâ' sakènga bâ'na jârèya kasar, ghâli atèna, trapas dhâdhâbunna, "lanfaddu min haulik," yâ tèna orèng-orèng yâ buru dhâri sekitar bâ'na. Èngghi napa èngghi? Oh, mon ètak-sentak malolo mamana. Mon ègir-gigiri malolo. Lah, dinah arapa yâ, kowa? Èngghi, ondur orèng. Ondur orèng. Kecuali sè lakar la padâ sè nèka lho. Padâ kasar sè nèka. Lha, nèka bi' Allah Ta'ala, yâ. Sampè' Allah Ta'ala, yâ, "Innaka la'ala khuluqin azim." Saongghuna bâ'na Muhammad, yâ tèna bâdâ neng attas akhlak sè agung. Karena bi' Allah Ta'ala èdidik Rasulullah, èdidik bi' Allah Ta'ala. "Addabani Rabbi." Ngajhârin tatakrama dâ' ka sèngko' tang Pangèran. "Fa ahsana ta'dibi." Maka pas mabhâghus Allah Ta'ala dâ' ka tang sikap, tang tatakrama. Jadi, èbulâng Allah Subhanahu wa Ta'ala cara mencari orang, mengajak orang, 23 taon coma Rasulullah bisa menciptakan peradaban baru, peradaban baru di dunia, panèka para rabu sè molja, dengan cara yang lemah lembut. Di sahabat-sahabat, èngghi sahabat nèka acem-macem. Sè kerras Sayyidina Umar èngghi bâdâ. Kerras nèka Sayyidina Umar nèka bâru. Lakar la mulai sebelum maso' Islam lakar la kerras. Begitu maso' Islam, orèng laèn hijrah dâri Mekkah ka Madinah tek-ngètek, Sayyidina Umar nèka rang-terrangan. Entar ka ghunong pas apidato, "Eh, orèng Quraisy, masyarakat Mekkah, engko' ngallèya satèya dâri Mekkah ka Madinah noro' Kanjeng Nabi. Sapa orèng binè' sè terro randhâ'â lakèna, na'-kana' kènè' sè terro yatimma, engko' amba' neng di belakang ghunong rèya." Iku, wah, neng Sayyidina Umar nèka para rabu sè molja. Mon orèng terro randhâ'â binèna, terro yatimma ana', amba' ko'. Orèng bhulângan najjhis nèka. Sanèka Sayyidina Umar. Tapè mon Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, punten, lemah lembut. Nèka. Tapè kasarra Sayyidina Umar nèka, kèr-mèkkèr kèya para rabu sè molja. Ta' kor-sokor kasar sanèka. Lah, tatakrama nèka yang oleh para masyayikh, para guru-guru, para pejuang-pejuang NU tetap dipertahankan sampè' mangkèn. Sèngghâ dhâbuna Kè Misbah ghellâ', NU nèka bânnè ghun paju neng Indonesia, Di luar Indonesia, di Australia, di Jepang, di Malaysia, di Singapura, di Denmark, di Belanda, di Amerika, di Saudi Arabia, di negara-negara lain nèka ada PCI, Pengurus Cabang Istimewa. Nèka bâdâ neng negara. Anapa? Justru mangkèn nèka banyak negara-negara nèka yang ingin belajar cara berislam secara Nahdlatul Ulama. Secara Nahdlatul Ulama. Kenapa? Karena sikap lemah lembut. Lah, ngèrèng panjhennengngan sadhâjâ para anggota NU, pertahankan sikap nèka, bân jhâ' ghuliyân tetep mempertahankan berjuang lèbât Nahdlatul Ulama. Dân kaulâ ghi' jhâpo' kèyaè-kèyaè seppo, mulai dâri Kè Fadhol, Kè Abdul Mu'in, Kè Syarkawi, Kè Hifni Sirot, Kè Asy'ari, kèyaè-kèyaè seppo. Ghi' jhâpo' sadhâjâ dân kaulâ, para rabu sè molja. Dân kaulâ tao persis bagaimana pendirian, sikap para masyayikh-masyayikh kita, kèyaè-kèyaè seppo ka'dinto mendidik masyarakat dengan cara yang lemah lembut, èajhâk alako bhâghus, sampè' maghi bhâjingan èladhinè bi' anu, lambâ' bâdâ Sarbano, Sarekat Bhâjing Nahdlatul Ulama. Dâremma? Èngghi èajhâk kaangghuy ta'at ka Allah, toro' oca' ka Rasulullah dengan cara yang lemah lembut, èbâddhâi bi' NU, ènyamaè Sarekat Bhâjing Nahdlatul Ulama, sampè' betul-betul bâdâ orèng sè ambu ongghu dâri abhâjing. Bâdâ orèng dhâbuna Kè Syarkawi, bhâjingan, èbina bi' NU, pas dhâddhi orèng tadâ' ka Allah. La, nèka bâkto sèdhâna dhâbuna Kè Syarkawi, ro'om bâuna, para rabu sè molja. Ro'om, padahal bhâjingan tengngè' nèka. Bhâjingan-bhâjingan ongghu. Tapè èbina bi' NU, èbina bi' NU. Sampè' dhâddhi orèng ta'at ka Allah. Sèdhâna nèka, janazana nèka, ro'om bâuna. Karena apa? Dia betul-betul dengan binaan yang baik, yang lemah lembut dari masyayikh-masyayikh NU. Dhâddhi orèng sè ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana dân kaulâ nyo'on dâ' ka Allah, ca'èpon dân kaulâ ghellâ', dân kaulâ nyo'on matèya Islam ala metode yang dikembangkan oleh Nahdlatul Ulama. Dân kaulâ ampon omor èpèksanè bi' kèyaè ghellâ', saponapa jiyâ panjhennengngan? Ampon 72 kèyaè. 72. Dhâddhi, tapè èngghi ghi' nyo'on lanjhâng omor, para rabu sè molja, mon polana ghi' la nyo'on lanjhâng omor, sè amanfaat ka masyarakat, sè amanfaat ka aghâma, sè amanfaat dâ' perjuangan, ghân ka'dimma mampuna abâ'. Nèka, para rabu, sapanèka sakadâr dâri bhâdhân kaulâ, dân kaulâ mator ka Ustad Qori, "Dhi', dâ' remma kaulâ sakè', Dhi', kaulâ ta' bisa bit-abit, tor-mator, dâ' remma." "Ta' ponapa, Kèng, èkasokan èpakon kèyaè, Kèng, ento, Bang." "Oh, ghi' mon èpakon kèyaè, ghi' tèghâl, Dhi'." Pertama, kaulâ keluar pangajiân malem mangkèn nèka, para rabu sè molja. Nyo'on sapora mon bâdâ kakorangan èngghi. Nèka, siap koko neng NU panjhennengngan? Bu-ibu, siap koko neng muslimat? Alhamdulillahirabbil alamin, mator sakalangkong. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.